Nkauj Hmoob tiv tod mas hais tiag tiag, saib tus twg los yeej zoo ntxim siab. Zoo li cas yuav ua neeg ntxeev siab, xav xav qee pliag xav nrauj poj niam. Hluas nkauj tiv tod tsis yog dog dig, pom tus twg los ua siab quab dhig. Tus me luag ntxhi dig ncauj liab liab, tus dub tus liab los ntxim siab tag. Nkauj Hmoob tiv tod tus poj twg los, nyiam thaum koj qoj tsis nco ntshai muag. Nab ris luv luv xu xu nce puag, cas thiaj txawj haib daim siab ua luaj. Nyob zoo, nyob zoo ib tsoom kwv tij nkauj muam nraug nus sawv daws. Hnub no ces kuv lub tshuaj dab plaub rov qab los nawb, ces yog tias nej leej twg xav tau no los ho maj maj thiab na, vim tias nws los tsawg tsawg xwb, muaj li 10 npaum xwb, tiam sis hnav nyuam qhuav los ces twb muaj li ob npaum ces lawv twb yuav ob npaum lawm ces tam sim no ces tshuav li yim npaum lawm xwb, ces kuv yuav muab qhib rau nej saib na. Ntawm no ces tshuav li yim npaum lawm xwb ces nws muaj zoo li no na. Tshuav li yim npaum ces ib npaum ces nws muaj ob lub li no. Lub ntawm no ces nws yog ib lub tshuaj uas pab tau zoo heev. Peb cov peb tsis nyiam tuaj tuaj plaub qhov tsos lossis tej plaub chaw mos ntaiv ntau ntau peb tsis nyiam no, ces lub tshuaj ntawm no yog ib lub uas yuav pab tau rau peb zoo tshaj plaws. Xws li tias yog koj tus niam tsev tej chaw mos ntaiv tuaj tuaj plaub es koj yog ib tug txiv tsev koj tsis nyiam no, ces koj yuav lub no coj mus pab dob koj tej poj niam ntawd tej chaw mos ntaiv kom huv siab si no. Thaum nej ua txij ua nkawm los koj thiaj li xav nrog nws ua txij ua nkawm no. Ces qhov ntawm no ces nws yog ib qho uas peb tsis xav muab hais los tiam sis mas peb txiv neej ces feem coob ces peb xav kom peb tus poj niam tej chaw mos ntaiv nws du lug xwb no, kom nws huv siab si no. Cuag li tuaj tuaj plaub ces tej thaum yog cov nquag vem xees ces nws kuj huv siab thiab, tiam sis mas yog cov uas lav lav kiv na, cov nkees nkees vem xees ces ua rau vuab vuab tsuab na. Ces zoo tshaj plaws ces koj yuav tsum yuav lub no mus dob koj tej plaub chaw mos ntaiv kom nws huv siab si. Txawm tias tej thaum koj nkees nkees koj tsis vem xees los nws kuj tsis muaj cov xws li tias cov vuab tsuab ntawd cam rau ntawm koj tej plaub ntawd na. Ces ntawm no yog ib lub uas yuav pab tau rau koj dob tej chaw mos ntaiv. Vim tias chaw mos ces nws yog ib qho chaw nqaij mos mos heev, ces koj xav chais los chais tsis tau na, tej plaub ntawd koj yuav chais los chais tsis tau. Vim tias koj chais ces ib tsam ho ua rau nqaij to thiab, ces koj yuav dob los nws mob tshaj plaws thiab. Ces lub ntawm no yog lub uas yuav pab tau rau koj zoo tshaj plaws. Ces yog xav tau no los txhob ua siab deb, hu rau kuv tau na, kuv lub xov tooj yog 0942880693. Ces leej twg xav tau lub tshuaj dob plaub chaw mos lossis dob plaub qhov tsos ntawm no ces hu raws nraim li lub xov tooj uas kuv muab tso rau ntawm no, 0942880693, 0942880693. Leej twg xav tau ces maj maj nrawm nroos ne, yog tsis maj ces tag tsis tau ne. Ces thov ua tsaug ntau rau kwv tij sawv daws uas nej tseem los saib kuv cov tshuaj ntawm no. Ces vam thiab cia siab tias kuv cov tshuaj ntawm no yuav pab tau rau nej zoo tshaj plaws li. Ces peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj video ne. Yog tias nej tsis paub siv tshuaj no los kuv mam li rau ib daim video qhia rau nej siv tshuaj thiab ne. Ces peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo. Bye bye.